Gríðar mikið var undir í leik dagsins þar sem bæði lið sóttust eftir því að komast í efstu deild í fyrsta skipti. Og það sýndi sig á leik liðana þar sem varla neitt markvert gerðist í fyrri hálfleik og staðan eftir hann markalaus. Svipað var uppi á teiningunum í seinni hálfleik. Vestri fékk þó í raun eina færi leiksins þegar Benedikt Varen fann Silas Songani sem var í dauðafæri en lét verja frá sér. Ekkert á skorað og þurfti því að framlengja. Undir lok fyrri hálfleiks framlengingarnar gerðist þetta. Sem fall hérna og ekki meina út á fótar á fjærstungin og hér fyrsta! Já, Spánverinn hetja vestramanna sem spila á meðal þeirra bestu að ári.